Combersa awe, bon dia. Bon dia, bon dia, un placer di ta cu boso. Sí, bon dia, si bo por introduci bo mes un rato. Sigur, mi ta Rodney Kock, mi ta Marketing Manager di Garage Central. Perfect, Rodney, bon dia, mi ta comprende boso tambe lo ta formando parti di locual ta Mega POV 2026. No, sigur cu si, esey nos semper ta un parti di evenemento ki ta hopi importante. E ta un evento ku hopi a bon akohida, so lógikamente nos ta bai tei ku nos line-up di outonan. Sí, sigur. Por duna nos un poko preview di lokual ta e outonan ku lo ta presente riba e anochi aki? E bon ta ku nos tin variashon di markanan. Nos tin Hyundai, Isuzu pa pickup, nos tin Volkswagen, nos tin e GAC Motor kual nos a trese resientemente na e merkado anto el a bai fantástiko. Nos tin Leapmotor pa locual ta autonan electrico. Nos ta treciendo tambe otro marca electrico pronto, nos ta bay anuncia mas di esey. So, djis pa marcanan nos tin variacion caba. E pa locual ta e autonan cu nos ta bay feature, particularmente pa car show aki, di bo menciona bo bijvoorbeeld e GAC Ensum, e GS3 Ensum, cual for di momento cu nos a pone den mercado e ta el a dal un bom masha duro mes. Nos ta hopi contento con el a El a surti y e acogida cu el a haya den nos comunidad. Nos ta bin of bin bisa pa locual ta SUV den e rango di Hyundai nos tin Creta disponibel n'e momentonan aki, nos tin Tucson. Eigenlijk djis manda bo un ehempel, djis den locual ta Hyundai nos tin Creta como modelo mas mas di entrada, nos tin e Tucson cual tur hende conoce, bo ta haya e autonan manera Santa Fe. Despues bo ta haya un Palisade cu ta un auto seven row super luhoso, locual mi ke men ta cu pa locual ta variacion di auto, pa locual ta e auto cu hende mester of e rango di prijs cu hende ta buscando, nos tin e opcionnan y nos tin e variacion cla pa yuda un y tur. Sigur. No, esey ta tremendo sowiso semper ta great ora cu tin Mega pa asina ki semper tin algo pa tur hende. Esey, esey ta importante pa nos ta, first off, pa por tin e variacion e manera cu mi ta menciona, e tambe pa nos ta esencial cu tur e autonan, y pa remarca un biaha mas, tur e autonan cu nos tin disponibel ta evidentemente auto pa cual nos tin support y garantia di fabrica. Tur nos tecniconan tin e training di fabrica, ke toolsnan di fabrica, ke sistemanan pa diagnostica, pa haci reparacionnan. So, esey ta importante pa nos pasobra cualkier momento cu bo cumpra un auto e no ta e punto mas importante di relacion entre anos como dealer cu e cliente, e ta e cuminsamento di relacion e pasobra bo ta bay tin e auto pa un periodo basta largo. Sí, corecto. So, bo bo mester y bo merece pa un inversion asina importante pa bo tin un respaldo solido di servicio, di piesanan, anto den e sentido ei nos ta hasi nos máximo esfuerso pa tin e auto ku bo kumpra, for di dia ku bo kumpr'é nos tin e respaldo ku bo por keda kon mesun kontento, tanten ku bo kòrta e auto mesun kontento ku e dia ku bo a busk'é. Nice, nice. Esei ta hopi importante. Mi ta komprendé komo parti di Mega tambe ta na unda ku hende por pasa awor i ki ya kaba na Garage Central i asina ki skohe e auto ku nan ta deseá pa kisas te asta Speed up the process, aunke ku e proseso ta bai mega lihé kaba. No, sigur ku si, wak. E normalmente e esenario di mega e ta un punto ideal ku bo ta bin ku tur bo famia, pero tin hendenan ku tin e posibilidat di check e bisa e auto di biaha of nan kier avansa e proseso prome ku djasabra e benemento di mega, no tin niun problema. Nos ta kla pa risibí esnan ku desea di chèk nan outo, kuminsá chèk informashon di nan outo serka nos. Nos ta yuda nan ku lokual ta e setup di e papeleo i nos ta yuda nan ku lokual ta e trámite pa e proseso di lei. Ok, i sigur pa esnan ku kier bai e evento djasabra o mega di sinkor pa nuebor, kiko asina lo ta handig pa nan bin kuné di biaha pa asina ki por apliká pa un outo na lokual ta Garage Sentral? Fundamentalmente e ta importante pa bo tin bo documentonan. Nos ta papiando di bo dos ultimo payslip of bo ultimo cuatro si bo ta cinco dia. Un carta di bo trabou, ID valido, bo rijbewijs. Kesey bo por establece bo documentacion. E evidentemente bo ta bin cu e. E car order di loke ta e outo ku bo deseá. Anto e ora e personal di banko lo hasi prosesamentu ku tur esei. E un poko m'a ser puntrá. Tin hende ku ta falta un dokumento òf otro. Mi ta komprondé esei, e lo tarda un tiki mas, pero bin ku nan to pasobra na punto ku ta faltaba un papel, ta mas fásil pa bo bai na banko djis pa laga papel ku pa bai na banko pa bo hasi afspraak, pa bo set up pa e proseso di lei. Pero idealmente buska bo dokumentonan pa bo tin nan kla pa ora bo yega na banko bo ta djis hasi e processing di dje pa bo haya bo outo koriendo lo mas lihé posibel. Si, korekto. Si, mi tambe ta kere ta un bon idea, awor ku ya kaba tur hende sa kiko asina nan tin ku bin kuné. Mega sigur no ta un evento nobo, sino ta algu ku ta anualmente tin mas hopi hende mes ku ta bishitá pa asina ku por wak e outo tambe, kisas te hasta un rato sinta den dje. Mi ta suponé Garage Sentral tambe lo tin algun outo riba anochi aki riba parking lot di Camacuri. Bo por bet, bo por bet. Nos ta bayendo ku outonan di Hyundai, di GAC, nos ta bayendo ku pick-up Isuzu, nos ta bayendo ku e diferente opshonnan ku bo por wak. E just un sample, paso manera bisa, nos ta papiando di seis marka diferente di outo ku nos tin den nos posishon komo dealer ofisial. Kada un tin un line-up di modelonan. So, e variashon ku nos ta ofresé ta sufisiente amplio ku lokual, entre lokual ta bai tin di dia di show òf lokual nos tin den nos showroom. Kiko ku bo tin mester pa lokual ta budget pa lokual ta e formato outo, nos ta kla pa yuda. Super. Awor mi ke duna Rodney oportunidat pa invitá pueblo henter pa asina ku pasa na Mega djasabra awo. Sigur ku si. Promé ku tur kos, ta pa esnan ku a yega kaba serka nos, danki pa duna nos boso preferensia, ta danki na no, boso nos por ta akinan ofresiendo servisio aki. E invitashon ta simpel. Si bo ta buskando un outo nobo, manera ku mi a menshoná, ki outo ku bo deseá òf ki kua ta bo budget ku bo tin mester, pasa serka nos. Nos tin un sales crew ku ta kla pa guia bo pa bo yega na e outo ku ta pas pa bo budget, pa bo nesesidatnan i ku bo por ta sigur ku bo por kore riba kaminda kuné for di dia ku bo sak'é i tanten ku bo us'é, pasobra nos no solamente ta duna bo e outo, nos ta bai duna bo e servisio ku bo meresé i ku un invershon asina importante mester tin su tras. Sigur ku si. Rodney, masha danki sigur pa e oportunidat aki pa asina ku nos por kombersá un poko mas di lokual ta Garage Sentral na Mega. I sigur looking